dey go? Where you dey go? This man, where you dey go? Where you dey go? This man leave me o. This man leave me o. Hey. Abeg. Hey. Money. Hey, this man leave me o. Hey. Leave you. Make una come see o. Come see wetin? Neighbors, make una come see o. Abeg, make dem come. Neighbors, hey. Come see o. Give me money, abeg. Leave me na. Give me money. I no tell you say I no get money. You no get money. I no get money. This woman leave me na. You no get money. You carry woman put for house. You no dey shame. Look at you. Your mate dey waka, dey look for money, dey give their wife. You dey here, you come long, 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 long. Still no shishi. Abeg, give me money, abeg. Give me money, give me money. Oh, you wan fight? Give me money. Oh, e don reach you to fight me, abi? Give me money, abeg. Okay, you wan fight me, abi? Give me money. Oh, you wan Give me money. Oh, you wan fight me, abi? Give me money. Oh, you wan, oh, you get, see, you get luck. You get luck. Give me money, abeg. And because of say Wetin dey worry you sef? Say my person make Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You carry woman keep for house, you dey give her money. You dey shame. You no dey shame, you long man, long man. You no dey shame, you no dey shame. This woman, this woman. You no dey shame. If no be this God, if no be this God, wetin I for do here? Abeg you. Oya, wait. See, you know say me and you na one like this. We no suppose to dey fight. Eh? Well, you know now, you know now. We no suppose to dey fight. Oya, wait, calm down. I go give you money. Close your eyes. I close my eyes. Close your eyes. Ah. I close my eyes. Close your eyes now. Nwanyị ọma. Close your eyes. No open your eyes. I don close them. No open am o. I don close them now. Close your eyes o. I don close them. Bring the money out now. Bring am out. Hey! Hey! So you don't, hey. Okay now. We shall see this. We shall see. We shall see. Oh God, eh? I've been standing here since morning. Where is this guy now? Eh? What's all this? I've been standing here since morning. I don't like, honestly, I'll start going. I don't like, I've been standing under the sun for almost 2 hours now. Where is he? Eh? And I don't like this. My skin, I don't just like anything to happen to my skin. I don't like it. I've been standing here for more than 2 hours now. Where is this guy, for crying out loud? Eh? Baby mo. Stop, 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 stop. I don't like it. Eh? What is all this now? Why are you stressing me? I don't like it. Eh? Why you know how long I've been standing here? And I have so many appointments to attend to, and you're just, I honestly, what is it? Sorry, sorry, sorry. No vex. Na the POS guy na him dey delay me. I carry the money come o. Why did you not tell me since morning? Why didn't you tell me since morning? Sorry, sorry, sorry. No vex. Ah, why you go dey frown face now? No, I'm angry. Oya, smile, smile for me now. I'm angry, honestly. Smile for me. I'm angry. I'm angry. I'm angry. Baby o. Yes, I'm angry. I carry the money come o. How much is it? How much is it? See the money. Wow. See, just hold this one. Oh my God. How much is there? This one is 40,000. Are you serious? Are you for real? Hold this one. Ma use this one hold body now. Hey, madam. Eh, wetin? I hear you dey. Wetin, wetin, wetin? See, get one information wey I carry come. Eh, wetin happen? Before I go give you that information, you first give me. I no hold money. Wetin you want with them? I no hold money. You no hold money? I no hold money. Where I dey go now? But I buy your husband, sha. Eh, come, come, come. Hey, this guy say you like money. Eh, where they come? Where they come? This guy, yeah. Yeah, tell me, tell me, tell me, take, take. Yeah, tell me. See, your husband. See, I see am with one fine girl like that. He dey give am money. Dey call am baby. Eh? See the video now. See there. Bring your phone, ma send you the thing. Bring am. Rush now go meet them o. He dey give am plenty money. So this man say make I dey here, close my eyes, wait for am. Make him go John house, go bring money. Him dey with woman. Today, today, you this long man. Today, I go show you something. Okay, we shall see. I thought you should have given me all of them. Okay, don't worry. Let me just manage this. Baby o. Thank you very much. You are looking so. It's God. What do I do? Okay. So. How far now? So, how we go take see now? Okay, let's see by tomorrow. Tomorrow. Yes. See, abeg, make your tomorrow be tomorrow. No problem. By 3 o'clock, we will definitely 3 o'clock. Yes, I'll call you. I'll call you. No problem. Fine girl. Thank you so much. Asa m o. Thank you. Baby m o. Hey, the puku. He said tomorrow. Tomorrow. Hey! Make I open my eye. Oh. Oh, God. So na here be John house. Eh? You tell me for house say make I close my eyes. Make you give me money. Eh? Today wey be market, make I use go market, go buy food. Eh? Eh, this man! Hey! Na here be John house wey you carry money go give woman. Me, pa woman. Huh? Carry money give woman. You dey lie? Which woman again now? Hey, wait. You see any woman here? You dey lie? Okay, wait. How? Jehovah. Wait. Jehovah. Why this woman dey only accuse me for wetin I no do? Okay. No be you be this? Eh? This long man, no be you? No be you be this? See, ma tell you, you see this video now wey you dey show me, eh? Tell me the lie. Tell me the lie. No say everything about you na lie, lie, lie. Eh? Even the good money wey you take person na lie. Na lie. See, this girl wey you see now, eh? Wetin happen? Na John younger sister. I know say you no go too know am. Based on say she no too dey around. So John give me money, say make I help am give am. So na the money I dey give am. Nothing again. Oh, àwọn ọmọ. Give am money. Jesus. Give am money. Jesus. I no give any woman money na. I no give any woman money na. Today, abi? Abeg, I no give any. I go kill you. I go kill you. Wonderful. Thank you guys for watching this funny skit from Dunlop TV. Please, guys, subscribe. Like. Share na. And comment. Abeg na. Please. Abi una no wan dey see this fine girl for my video? Please. Make una subscribe na. Subscribe to my channel. You see this fine girl. Abeg. Eh? Abeg. Thank you very much. Camera rolling on Dunlop and Chioma. Action. Hey, where you dey go? Where you dey go, this man? Where you dey go? Where you dey go? This man leave me o. This man leave me o. Hey. Abeg, abeg. Hey. Money. Hey, this man leave me o. Hey. Leave you. Make una come see o. Come see wetin? Lagos, so make una come see o. Make dem come. Lagos, eh. Come see o. Give me money, abeg. Leave me na. Give me money. I no say I no get money. You no get money. I no get money. This woman leave me na. You no get money. You carry woman put for house. You no dey shame. Look at you. Your mate dey waka, dey look for money, dey give their wife. You dey here, you come long, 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 long. Still no shishi. No shishi. This man, leave my cloth o. Let me go. Leave my cloth o. You go tear my cloth o. This is na the only cloth wey I get for this house o. This is na cloth. You go tear am o. Abeg. Hey, if I listen to my mama, if I listen to my mama, all these things for no dey happen. Hey! All these things for no dey happen. Eh? My mama tell me say make I no marry you. Eh? My mama tell me, but I no hear. Oh, na nyash na. Na nyash wey you dey look. Na nyash wey you dey follow. Hey, see today, na nyash go kill you today. Na that nyash wey you dey follow. Come carry me, come, hey, Chineke, Chineke. So you wan fight me this morning now? House. Eh? No money. You wan comot? Come comot now. I tell say I no get money. Come comot. I tell say John dey owe me. Eh. Make I go meet John. Eh. Carry the money, come back, come give you. Eh. But you no want. Eh. Abeg, give money, joor. I do mistake go marry you. Hey. I do mistake go marry you. Hey, hey, If I know say na like this your character go dey, I no marry you. Hey. Leave my cloth one. Abeg, give money. Leave my cloth two. Abeg, give money. Leave my cloth three. Leave my cloth four. Give money. Oh, you wan fight me, abi? Give money, give money. Give money. You wan fight me, abi? Give money. Oh, you get luck. If your mate dem come out, God wey dey for heaven, you come out say the husband. If no be this God wey dey for heaven, I for don beat you. Hey. You get luck for this God. You wan fight, abi? Oh. You wan fight? Oh, you wan fight me? You wan fight, abi? Okay, you wan fight me? You wan fight? Oh, you wan fight? You get luck say my papa say make I no beat woman. For see wetin I for do. Oya, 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 calm down, calm down. No dey do all those things na. Me and you na one. We be one like this. No dey do like this, make neighbors dey hear our voice. Oh, you know say me and you na one. E dey, ay, God. I no dey like all this thing. If dem begin dey hear our noise, they go see say. Give me money, give me money, give me money. Oya, oya, wait. Just calm down. Eh? Close your eyes. You sure? Close your eye, make I bring out money. This my woman. Close your eyes. I wan give you surprise, surprise, surprise. Close am well o. I don close am. No open am o. I don close am. Bring the money out now. Hey! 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 You don run, abi? You come back. Shey here. You go come back.